bir takım şekil verme çabaları da boşuna gidiyor diyebilirim. Ya da kaş alarak buraları düzeltmeye çalışıyorlar. Bu takdirde de göz kapaklarındaki fazlalıklar belirginleşebiliyor. Yani nedene ve asıl sebebe yönelik olarak yapılmayan işlemler bu hastalarda ileriye dönük olarak başarısız ve ciddi görüntü kaybıyla karşılaşmalarına sebep olabiliyor. İşte bu noktada bu tip hastaların bu problemlerini düzeltmek için elimizde çok güzel bir teknik var. Ki bundan yıllar önce, bir 20 yıl, 25 yıl önce açık cerrahi dediğimiz her iki kulağın çevresinden geçecek şekilde bir izle yapılan bu kişilere alın germe, kaş kaldırma gibi cerrahi işlemler gerçekleştiriliyordu. Fakat günümüzde artık endoskopik denilen kameralar vasıtasıyla gerçekleştirilebilen teknikler ile iz kalmadan saçın içerisine çok küçük kesilerden girilerek bu kişilerin kaşlarını kaldırmak, şakaklarını germek, alında sarkma varsa onu düzeltmek mümkün olabiliyor. Çünkü alnı düşük olan ya da kaşları düşük olan kişilerde göz kapakları da belirginleşiyor. Ve bu hastalar direkt olarak belki de kaşlarındaki düşüklükten bir haber olarak gidip göz kapağı estetiği yaptırıyorlar. Ve bu onların istedikleri sonucu vermiyor. Çünkü üst göz kapağındaki sorunlar her zaman deri fazlalığından kaynaklanmaz. Bazı hastalarda genetik olarak kaşların aşağı doğru düşüklüğünden kaynaklanıyor olabilir. Şimdi böyle bir ameliyata karar vereceksek tabii ki elimizde bir takım doneler ve kriterler olması gerekiyor. Normal şartlarda erkeklerde kaş ile kemik aynı sınırdadır. Kadınlarda ise yarım santim, 1 santim kadar yukarıda olması gerekiyor. Eğer bu işlemi doğru bir şekilde yaparsanız daha erkeksi gözüken bir kişiyi daha feminen bir hale sokmanız mümkün olabiliyor. Erkeklerde de daha farklı bir şekilde mesela şakaklara doğru gerginlik, onları daha düz bir, çekintili bir hatta kavuşturmanız gerekebiliyor. Ya da gerçekten genetik olarak aşağıda bir kaş görüntüsü var ise kaşlarını kaldırarak ona çok daha fresh, çok daha canlı bir görüntü vermeniz mümkün. Bu ameliyatta yapılan işlemi aslında şöyle iki bazda değerlendirmek lazım. Birinci işlemin özelliği yüz dokusunu, yani yüzdeki yumuşak dokuyu alttaki iskeletten tam olarak mobil hale sokmak gerekir. Yani hareketli hale sokmanız gerekir. Yani yüzdeki o yapışık olan noktalardan ayırmanız gerekiyor. Daha sonrasında da bunu hastalarıyla birlikte karar vererek hangi vektörde çekmek istiyorsanız, mesela yanlara doğru çektiğinizde bu şakak kaldırma ya da şakak germe, biraz köşelerden çekmek isterseniz buna kaş kaldırma ya da alnı da beraberinde kaldırmak istiyorsanız buna alın germe ameliyatı diyerek, bakın aynı işlem sadece hastayla beraber verdiğiniz karar doğrultusunda hangi vektörde hasta görünmek istiyorsa ya da biz hangisini tavsiye ediyorsak o şekilde tespit etmede işlemin ikinci basamağı. Yani birincisinde mobilize ediyorsunuz, ikincisinde ise tespit ediyorsunuz. Tabii bu işlem esnasında hastalar gözlerini de biraz çekik isteyebilirler. Şimdi normal şartlarda kişinin gözünün iç bağlantısı ile dış bağlantısı arasında bir vektör çizdiğinizde, yani bir doğru çizdiğinizde, bu doğru eğer hafif yukarıdaysa bu bebeklerde olan ya da çekik gözlü olan kişilerde görülen bir durumdur. Yaşla beraber bu aşağı iner ya da daha aşağı doğru gözükebilir. Eğer aşağı doğru gözüküyorsa bu kişi yorgun, üzgün, bitkin bir görüntü içerisindedir ki bu tip durumlarda bu hastaların gözlerini de hafif çekik olarak yapabiliyorsunuz ki buna günümüzde işte Bella Eyes diyen var, Fox Eyes diyen var, Cat Eyes diyen var, çekik göz diyen var, işte uzak doğulu gözü diyenler var. Yani ne derseniz ceylan gözü diyenler var, badem göz diyenler var. Nihayetinde bir sürü isimler veriliyor. Aslında bu ameliyatların hepsinin temelinin aynı felsefeyle olduğunu ve hastanın isteği ile ihtiyacı doğrultusunda karar verildiğini, işlemin işsiz bir şekilde gerçekleştiğini ve ömürde bir defa yapılan kalıcı bir işlem olduğunun bilinmesini isterim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.